يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Wa yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ingkang kula hormati para alim, para ulama, para kiai, para sepuh, para pinisepuh, Bapak Ibu jamaah pengawasan Tombok Hati yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai detik ini masih memberi nyawa dalam tubuh kita, masih memberi kesempatan kepada kita untuk menambah amal-amal soleh, memperbaiki diri. Mudah-mudahan kesempatan-kesempatan yang diberikan Allah kepada kita bisa kita maksimalkan dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat kanthi salam ka unjuk dumateng Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kula panjenengan sami saged istiqomah nindakaken sunah-sunahipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan besok di hari akhirat kelak kula panjenengan sami pikantuk syafaatipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu para rawuh ingkang minulya, ingkang badhe dalem kaji inggih menika Surat Al-Baqarah ayat 183 sampai dengan 185 berkaitan dengan bab puasa yang insya Allah tidak lama lagi kita akan masuk di bulan suci Ramadan. Mudah-mudahan Allah memberkahi kita di bulan Sya'ban ini dan memanjangkan usia kita sampai bulan suci Ramadan. Amin amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, kutiba alaikumusiyam. Kutiba alaikumusiyam, diwajibkan bagi kalian as-siyamu, berpuasa, kama kutiba alal ladzina min qablikum, sebagaimana telah diwajibkan pula kepada orang-orang yang sebelum kalian, la'allakum tattaqun, agar supaya kalian menjadi orang yang bertakwa. Ayyaman ma'dudat, yaitu beberapa hari. Faman kana minkum maridon, barang siapa di antara kalian sakit, maridon au ala safarin, atau di atas perjalanan atau pada perjalanan, fa'iddatum min ayyamin ukhor, maka berbuka tapi diganti di hari yang lainnya. Wa 'alal ladzina yutiqunahu fityatun ta'amu miskin, dan bagi orang-orang yang berat melaksanakannya, meskipun nanti ada tafsir lain yang mengartikan yutiqunahu itu diartikan mampu, tapi umumnya dalam tafsir diartikan berat melakukannya, maka wajib baginya fityatut ta'amu miskin, membayar satu fidyah, yaitu membayar fidyah dengan memberi makan orang miskin. Faman tataw'a khairan fahuwa khairullah, barang siapa yang dengan kerelaannya melakukan kebajikan, fahuwa khairullahu, maka itu baik bagi dirinya. Wa antasumu, dan jika kalian berpuasa, khairul lakum, lebih baik buat kalian, in kuntum ta'lamun, jika kalian
mengetahuinya. Dan nanti berikutnya jika ada waktu adalah syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudal linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan dan seterusnya. Ingkang sepindah dulu. Ayat menika surat Al-Baqarah niki masyhur sangat. Ranten mesti nek bulan suci Ramadan lak pun diwaos. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam. Tapi sepanjang niki selalu setiap kali dipun kaji selalu ada makna-makna baru. Ya Al-Qur'an nggih ngaten niku, subhanallah. Al-Qur'an niku mboten enten telasipun. Terus mulane tafsir niku masyaallah. Banyak sekali penafsirannya. Ya itulah salah satu kelebihan Al-Qur'an. Setiap kali dibaca, setiap kali memberikan kedamaian, dibaca orang alim mendapatkan makna yang bisa berbeda dengan para ahli tafsir lintu-lintunipun. Terus ingkang badhe kula kaji menika inggih menika nggih beberapa tafsir dari yang saya baca. Sepindah ketika kemudian menggunakan ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Terus yang dipanggil oleh Allah itu orang-orang yang beriman. Niki langsung kata ulama bahasa, ayat ini tidak menggunakan kata kul. Kalau menggunakan kata kul niku katakanlah berarti yang menjadi khitab engkang dados yang disampaikan atau pembicaranya disampaikan kepada Nabi Muhammad. Kul artinya sampaikan wahai Muhammad. Tapi niki mboten. Khitabipun niki langsung kepada kita sebagai orang-orang yang beriman. Terus ulama artosipun kowe sira-sira kabeh sing ngakoni nek beriman ning marang awakku, kata Allah gitu. Kata ulama maknanya seperti itu. Kalau kamu mengaku-ngaku sebagai orang-orang yang beriman terhadap diriku, ya ayyuhalladzina amanu. Nah, iman itu kan sekarang yang menjadi banyak problem, masalah. Niku sejatosipun nggih babakan iman. Napa mawon niku masalahnya nggih iman niku. Semakin lemah iman seseorang, semakin banyak kerusakan di muka bumi ini. Dan jenengan cek mawon. Dari mulai kenakalan remaja sampai kenakalan orang tua. Jadi wong tua iki nggih nakal bareng mboten. Mboten mok cah cilik tok sing nakal, tapi tiang sepuh nggih kalah kathah sing nakal. Tapi sing disalahno biasane lari-lari, bocah kok nuwakal, tapi kok jarang enak wong tuwek kok nuwakal ngoten jarange. Padahal wong tuwek nggih kathah sing nakal. Lah nakale malah luwih parah meneh. Lebih parah lagi. Senaosa sekarang kenakalan remaja itu hampir sama dengan kenakalan orang tua. Yen sewu misalipun nyolong. Sakniki sing nyolong niku mboten kok nek jamanmu cara kasare wong sing usia-usia pripun nggih? Usia-usia 40 50 ngaten niku mendhuwur. Tapi sakniki lare-lare nem niku nggih kathah sing profesine dadi pencuri. Nggih ganteng-ganteng, nggih resik-resik. Tapi jadi maling. Masyaallah, kathah niku. Dan berkomplot. Kalau dulu cara nakale wong tuwek niku nyun sewu ndemeni wong, sakniki bocah-bocah nggih ngaten. Dadi bahkan menjadi marak sekali. Mulane nyun sewu kurang lebih hampir 3 juta bayi sing diguwak teng ngene tempat sampah. Digledakno ngaten mawon insyaallah. Wadah saestu. Mulane ngeri niku. Lah sing aneh niku kula nu kadang-kadang nggumun. Teng Jepang niku. Jepang niku lak bebas, Pak. Bocah usia 15 tahun SMP niku karo wong tuane nek diizinno ya wis turu ning omahe pacare ngono ku nggih biasa. 50% mereka niku nyun sewu pun nglakoni hubungan suami istri niku pun biasa teng Jepang niku.
napa malih SMA, napa malih bar SMA dibebaskan. Bebas. Mboten tabu. Tapi aneh. Dibebasno iki ning Jepang. Niku malah jumlah penduduknya semakin lama semakin menurun. Mulane teng mriku niku sapa wong gelem meteng duwe anak dibayari negara mbek diwenehi dhuwit. Jenengan enggak pengen tekan niku. Ning kene niku masyaallah. Dilarang malah tambah akeh sing lakoni. Teng mriku niku dibebasno malah kula mikir, opo sing nyebabno ngono. Menawa nggih waleh menan. Terus ada istilah al-mamnu marghub. Sesuatu yang dilarang itu justru menimbulkan rasa ingin tahu. Nah ini ujian nih Gusti Allah. Makanya sesuatu yang dilarang itu malah justru keingintahuan dan ingin dikerjakan itu semakin tinggi. Makanya ujiannya orang beriman gini kemauan sederhana. Sing dilarang niku mesti kepengen malah justru penasaran. Malah penasaran. Wong lewi guyon kok. Kalau niku kan berapa hari niki Selasa, Rebo, Kamis, Jumat. Niku kan teng hotel. Enten acara rakernas teng Medan. Teng gene napa? Kamar kan enten gambar wong wedok pijet to. Gambar wong wedok pijet. Kalih kanca kula difoto ngene. Cekrek ngene. Dikirimno teng gene grup. Ayo sapa sing pengen? Kene ngono ki sing mijeti ndak lanang apa wedok ngono. Lah gambare wedok. Lah nyun sewu. Tiyang niku nyun sewu. Semakin kemudian dilarang, semakin kemudian dia juga pengen taunya tinggi. Nah disitulah letak kemudian iman. Maka semakin lemah iman seseorang, semakin berat. Lah lari-lari sakniki niku menancapkan iman nih yang harus apa nih hakon tuh kaya nek paku niku cara jenengan dipalu niku pun mboten obah malih. Lah niku sing wangel karena media sosial sakniki niki panjenengan pirsani niku isine niku kebebasan yang sedemikian rupa sehingga mengerikan saestu. Makanya kata ya ayyuhalladzina amanu yang langsung dipanggil itu adalah orang-orang yang beriman. Ketika kemudian dipanggil orang yang beriman, maka di sini disebut kutiba alaikumussyam. Diwajibkan bagi kalian puasa. Kenapa harus orang beriman? Nggih keranten nek mboten tiyang beriman mesti abot. Kalimat kutiba niku di dalam ayat Al-Qur'an menggunakan mabni majhul nek cara bahasa Arab. Niku semua yang menggunakan kata kutiba mesti babakan sing abot, mboten enten sing enteng. Kutiba alaikumul qisas. Terus kisos niku ya abot, hukum balas mati bayar mati dibalas dengan pembunuhan dibalas dengan juga kematian. Luka dibalas dengan luka. Niku pasti berat. Makanya yang dipanggil di sini adalah orang-orang yang beriman. Nah, terus Ibnu Katsir beliau mengatakan begini. Karena di sini ada kata-kata kama kutiba alal ladzina min qablikum sebagaimana diwajibkan bagi umat-umat yang terdahulu, kata beliau sebenarnya umat Yahudi, umat Nasrani riyen niku nggih poso Ramadan, nggih pas Ramadan juga 30 hari atau 1 bulan. Tapi kemudian diganti oleh mereka. Nek Yahudi diganti bulannya Asyura, nek Nasrani kemudian yang jadi 50 hari diganti bulan ini ku bulan musim dingin dan musim panas. Tapi asline niku riyen itu juga diwajibkan bagi mereka niku berpuasa. Nah, kata ulama, kenapa kemudian diwajibkan terhadap umat-umat terdahulu? Niku menunjukkan sing jenenge ibadah puasa. Niku ibadah
yang betul-betul punya nilai yang sangat tinggi sekali. Ibadah yang besar, ibadah sing yon sewu, ibadah yang punya tingkatan tinggi di mata Allah sehingga sampai diwajibkan terhadap umat-umat terdahulu. Niku sing sepindah. Sing nomor kali ketika diwajibkan kepada umat-umat terdahulu berarti sifatnya umum menurut tafsir Fakhruddin Ar-Razi dalam tafsir Mafatihul Ghaib, beliau mengatakan ngaten. Kula waosaken teng mriki sekedap. Wasyai'u asyaku idza amma sahula tahmiluhu. Sesuatu yang berat, keranten itu berat. Sesuatu yang berat itu jika umum, sudah umum, maka menjadi ringan bagi orang yang melaksanakannya. Kula angen-angen niku leres. Coba nek jenengan boten sarang-sarang itu. Abot saestu. Saestu abot. Wong mlaku-mlaku niku lho dhewean. Niku rasane abot. Tapi nek bareng-bareng enteng. Kados winginane niku teng ngene Sidoarjo, kula niku mlaku pas satu abad niku meh 4 kilo. Umpama gak mbek kanca-kanca kula mboten kuat kula. Saestu. Lah lagi krasa ni pas teko stasiun, sikil trabek rasane kemeng kabeh. Dan niku mboten krasa mergo sama sareng-sareng. Sama dengan puasa. Ketika kemudian bareng-bareng kathah niku, maka menjadi sesuatu itu menjadi lebih ringan. Suasana itu ternyata ikut mempengaruhi. Kalau pikir-pikir ternyata leres. Nah, terus kenapa diwajibkan juga sampai kepada umat-umat terdahulu dan menjadi umum menurut Syekh Fakhruddin Ar-Razi? Karena itu bisa membuat ringan. Yang nomor 3, puasa niku punya kemuliaan yang tidak ada di yang lainnya. Kemuliaannya niku wong poso niku hanya mendekat kepada Allah, tidak mendekat kepada manusia. Kuulangi, wong lakoni ibadah poso mboten enten sing niate duduh-duduhno kanggo wong. Mboten jenengan poso terus mangkap, aku poso. Mboten enten. Tapi semua yang puasa itu diniatkan untuk Allah. Terlepas dia itu nanti kemudian posone wis mbuh wae. Sing penting artinya orang puasa itu makanya sampai Allah as-saumu li, poso ki untukku, wa ana azibi. Aku yang akan kemudian memberikan pahalanya dan mengganjarnya. Kalau nyun sewu syahadat, sholat, zakat, puasa, haji. Syahadat itu harus dilakukan di hadapan orang. Orang mlebu Islam, syahadat harus dibimbing di hadapan saksi. Masih ada di hadapan orang. Termasuk panjenengan sholat Jumat kanggo wong lanang akeh wonge. Sholat jamaah ning ngarepe wong. Zakat dibayarno teng ngene tiyang. Tapi poso mboten. Poso itu Masya Allah. Makanya hanya dia dengan Allah. Maka niatnya itu yang dinilai adalah tingkat keikhlasannya. Maka kata ulama, salah satu ibadah yang mulia di sisi Allah puasa itu ya karena puasa itu tidak dihadapkan kepada manusia, tapi langsung dihadapkan kepada Allah. Niku salah satu kelebihannya puasa. Nah, dateng mriki, orang kenapa dimulai dari yang beriman dulu? Karena kalau tidak dilakukan oleh beriman, karena itu berat, maka tidak akan mungkin bisa terlaksana. Nek wong beriman niku kan sing jenenge kewajiban. Nanti sampun dalam bahas. Salat wajib, poso nggih wajib. Gelem ora gelem ya kudu dilakoni. Seneng mboten seneng nggih kudu dilakoni. Kalau tidak dilaksanakan ada konsekuensi-konsekuensi hukumnya. Lah sing rada aneh niku
wayahe poso. Tapi mboten salat. Lho kathah lho ngaten niku. Salate mboten, tapi nek poso nglakoni Ramadan. Lah ngaten niku pripun Pak Ustaz? Ya pancen ngono wonge berarti urung pepek. Tapi aneh gitu. Harusnya kan semua 5 rukun Islam, syahadat, sholat, zakat, puasa, haji bagi yang mampu niki 5-5-nya. Meskipun istilah termasuk puasa nanti kan di sini ada kata-kata mampu ya. Mampu nanti wa alal ladzina yutiqunahu fityatun ta'amu miskin itu nanti ada makna tersendiri. Nah, bagi orang-orang yang beriman yang merasakan berat tetap dia laksanakan. Tapi bagi orang yang imannya lemah nyun sewu niku nggih akhirnya tidak mampu melaksanakan. Kalau saya ibaratkan kados dene antena, iman niku nyun sewu teng jero niki kados dene jenengan tuh antena. Gadai anten. Lah wong nek nyetel TV, nek antene niku tepak, niku kan siarannya jelas gitu. Saged jenengan pirsani apik ning TV. Tapi nek antene niku rusak, burek Pak niku. Isine kepiur kabeh, mboten ketok. Lah tiyang sing imane sae niku nek ngakses teng dhuwur niku kados antenane berarti sehat. Tapi nek kepiur burek niku antenane enten masalah. Terus iman niku persis kados antena. Kalau nanti nyampe akan teng jenengan. Waneh kok. Giliran dokter sing ngongkon poso dilakoni. Oh, jenengan benjing niki kedah operasi. Lah sakderenge operasi jenengan kedah poso riyin. Ngono ki manut kok Manut kuat Tapi perintah Gusti Allah mboten kuat. Nek perintah dokter kuatane. Jenengan pun kelemon Bu, cobi to jenengan niki nimbang riyin. Lah niki pun 80. Jenengan niki nek mboten didono, diabetes jenengan niki mboten mari-mari. Jenengan enten kolesterol, enten diabetes. Pun jenengan sak niki kedah poso. Nurut Pak. Lah nek Gusti Allah sing engken. Enek alasane. Botok poso. Bote poso niku. Mboten kuat. Aneh niku. Makanya niki kaitane napa babakane iman. Mulai nyun sewu sampai ulama ngrumusaken ngeten. Ojo sampai salah niat poso. Ojo sampai salah tidak hanya puasa, di ibadah-ibadah lainnya jangan sampai keliru. Contoh, orang banyak sekali memberikan penjelasan hikmah berpuasa. Hikmah poso niku bapak-bapak, ibu-ibu setunggal jenengan sehat walafiat. Diabetes jenengan jadi berkurang, kolesterol panjenengan jadi terkontrol. Wes pokoknya kuatah. Lho niku leres, mboten salah. Tapi ampun salah niat, bijing nek jenengan masuk bulan Ramadan niate kanggo kesehatan niku batal terus ulama. Tapi nek jenengan kok pikantuk sehat mergo poso niku bonus. Kados dene tiyang salat. Salat niku terus membuat gerakan kaya dene wong olahraga. Iya bener. Tapi aja ditepak-tepakno. Allahu Akbar kuwi terus diteliti. Allahu Akbar sing bener kanggo nyehatno tangan panjenengan kuwi sakmene derajat. Niku sampe teko ngono. Niku pun klentu. Ruku kuwi kudu ngene. Sujud kuwi kudu pirang derajat supaya ginjelmu ki sehat. Nah, akhire salat melok ahli olahraga.
Nah niku dadi kleru. Niatipun karena Allah, menjalankan ibadah karena itu kewajiban. Ya ayyuhalladzina amanu, hei sira kabeh wong kang beriman. Nggih Gusti sendika dawuh. Kata ulama, maka niatnya adalah melakukan yang diperintahkan oleh Allah. Sami'na wa ata'na. Dening mangke panjenengan pikantuk sehat. Dening panjenengan mangke pikantuk hikmahipun poso, hikmahipun salat. Niku bonus. Jangan sampai keliru niat. Niku betul-betul diwanti-wanti kalih ulama. Nah kadang-kadang kalau panjenengan sami niku seweneng nek diceritani babakan hikmah-hikmah. Niku mboten keliru. Tapi jangan sampai kemudian nyun sewu, jangan sampai hikmah itu di atas sehingga niatnya keliru. Padahal niat yang utama adalah menjalankan kewajiban Allah. Yang lain-lainnya itu bagian dari bonus. Pasti Gusti Allah kalau memerintahkan sesuatu pasti ada hikmahnya. Jenengan yakini mawon. Boh hikmahnya terkait dengan kesehatan di dunia, keberkahan di dunia. Tapi yang pertama adalah menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala. Makanya terus para ulama ngaten. Disinilah letak ujiannya orang-orang beriman, di mana nanti ketika dia ingin tahu kedudukannya di sisi Allah itu seberapa tinggi. Kedudukan di sisi Allah itu seberapa tinggi. Ini terus Imam Haris Al-Muhasibi ngaten. Wa'lam anna man asarallah asarahu. Ketahuilah orang yang mendahulukan Allah, pasti Allah akan mendahulukan dirinya atau memperhatikan dirinya. Wa man ata'ahu ahabbahu. Siapa yang mentaati Allah pasti niscaya dicintai oleh Allah. Dan siapa yang meninggalkan sesuatu karena Allah, maka niscaya dia akan mendapatkan kebaikan karena dia meninggalkannya karena Allah. Kados dene winginane sing kula crita niku, tukang gali kubur meninggalkan profesi menggali kubur tapi belajar. Itu juga karena Allah. Maka Allah memberikan yang terbaik. Itu contohipun. Maka kata Imam Haris Al-Muhasibi juga, innallaha yungzilul abda min nafsihi biqadri manzilatihi minhu. Kedudukan seorang hamba di sisi Allah itu ditentukan oleh seberapa tinggi dia mendudukan Allah dalam dirinya. Ketika ada perintah misalipun ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam, diwajibkan bagi kamu puasa, kok segera sami'na wa ata'na, berarti dia mendudukkan Allah itu dengan kedudukan yang tinggi, maka dia juga akan mendapatkan kedudukan yang tinggi. Kemarin kalau niku reng-rengan kalih konco-konco pas kajian. Karena Imam Hasan Al-Basri itu nanti ngendikan ketika ditanya oleh seseorang, wahai Imam, seberapa tinggi kedudukan saya di hadapan Allah? Jawaban Imam Hasan Al-Basri, ungdur maqamallahi indak taro maqamaka indallah. Deloken Gusti Allah ki mbok delek ning awakmu ki sak dhuwure sak pira. Disitulah kamu akan mengetahui seberapa tinggi kedudukan dirimu di sisi Allah. Terus yun sewu nggih, kula niku hitung-hitungan kalih kanca-kanca. Misalipun Idul Kurban. Kurban itu kan sebenarnya hukumnya misalnya sunnah muakkad, sunnah yang dikuatkan. Ada satu madhab yang mewajibkan bagi orang yang mampu. Terus ngaten, sakjane kategori mampu kuwi indikator hitungane iki piye? Kula niku nggih rada bingung. Kategori mampu ki piye yo? Ya mampu tuku. Ya mampu tuku. Jadi mampu tuku ya asline wong iki sakjane mampu tuku to. Lha kok iso? Ayo contoh hitung-hitungan jere. Nah saiki kita hitung-hitungan nek koncone awake dhewe sing biasa ngeses ya. Sing ahli ngeses niku kan sedina ngantos 2 rong pak niku lho. Rong napa?
Nggih, pokoke rong. Lah sak bungkus rokok niku pinten, Pak? Kula mboten nate tuku soalé. Kalih dosa, Pak, enten. Kalih dosa. Lah kanca kula niku saged ngantos 2 sampai 3. 2 sampai 3. Wis saiki ngene, dikurangi 1. Sing mana loro nek 1. Sedina berarti iso nyisihno 20.000. 20.000 sedina nek pengno sak wulan pinten? 20 ping 3. 500 ya, Pak. 600. 600 katakanlah 600.000 sainu pengno 12 sak wulan setahun. Pikantuk pinten? Kira-kira entuk wedhus napa mboten? Artinipun niki contoh sederhana. Terus ngene akhirnya, iya ya. Sakjane iki awake dhewe iki ya mampu lho. Tuku wedhus kanggo Idul Kurban. Lah iki lho maknane. Nek awakmu mengutamakan Allah, maka Allah mengutamakanmu. Itu contoh kecil. Ngoten. Lah saiki kurangi lah sak kotak. Jajal to. Deloken winginane kan nek kasus. Nyun sewu nggih. Tukang golek beling, tukang golek napa niku rongsokan. Mbah-mbah mun sepuh. Korban loro wedhus nganggo sungu pisan. Dienekno karo panitiane, kan ngeterno niku. Mbah, jenengan niku sing wajib entuk kok iso malah tambah ngeterno wedhus. Jawabane, nggih kula nggih pengen lah teng akhirat ya iso numpaki. Yon sewu, Pak. Ternyata kadang-kadang mampu itu, satu orang tidak mampu itu karena niat. Satu karena niat, yon sewu. Karena niatnya. Yang paling besar itu karena niatnya. Yang kedua itu memang karena sudah ada kemauan sejak awal dan dia tahu persis bagaimana fadilahnya. Dan dia nggak tahu. Nah, kalau sudah ada niat dan dia tahu mengutamakan Allah kedudukannya itu pasti dia akan lihat nanti kedudukannya di sisi Allah seperti apa. Jadi kan rawuh teng pengajian iki mboten kabeh wong saged ngaten iki. Kula niku subhanallah. Mbok ngaji teng nggen kula niki mbok wong siji nggih kudu ulang, Pak. Kula butuh piyambakipun nggih butuh ilmu. Karena betapa kemudian besarnya fadilah kemudian ngaji itu tidak semua orang kemudian bisa mengimaninya kalau tidak bukan orang yang beriman. Dan itu kados-kados ngaten niki kembali lagi kepada iman. Makanya kenapa kemudian kalau nyampaikan jenengan, kenapa dalam Al-Qur'an disebut orang-orang yang kemudian nyun sewu mengakhiri hidupnya dengan jalan pintas itu disamakan dengan orang yang tidak beriman. Nah kalau orang beriman, itu kata Rasulullah ajaban li amril mukmin, menakjubkan sekali perkara orang mukmin. Kalau dia mendapatkan kebaikan, in asobatu sarok syakaro, bersyukur. Tapi nek entuk musibah, niku bersabar. Ora enek sing iso ngono kejaba wong sing beriman. Lah terus ulama ngaten. Ulama niku subhanallah kalau merumuskan niku saya sekali. Jadi orang beriman tuh rumusannya yakinlah apa yang diambil dari dirimu dari musibah dan yang lainnya jangan dilihat yang diambil tapi lihatlah yang tersisa. Kulo pikir-pikir ya Allah iya ya. Kulo winginane subhanallah pancen ya jenenge wong rasa iki mboten saged iki. Anak semata wayangnya kapundhut di hadapan Allah, diambil oleh Allah. Niku sampai nyun sewu berhalusinasi. Putrane iku jek urip terus. Dan ternyata yang seperti itu tidak satu orang. Ternyata kathah. Ya Allah, kula niku sampai kata ya Allah, betapa beratnya ujian yang diberikan kepada ibu yang seperti ini. Sampai merasakan ijek urip, ijek ditoto, bonekane nggih tasik dianu, dijak ngomong sampai sedemikian rupa.
Ya, menyadarkan yang seperti ini ternyata berat sekali. Makanya nilai keimanan itu berapa, betapa kemudian betul-betul tuh menjadi timbangan besok kenapa di akhirat. Wong duwe iman sak biji sawi wae mlebu swarga. Senaoso alit ngaten imanipun tetap masuk surga. Nglakoni maksiat wakeh, yo bener mlebu neraka, tapi tetap besok dimasukkan ke surga. Karena masih punya iman kecil, Allah tuh menghitungnya. Meskipun sebesar biji sawi. Nah, makanya Kanjeng Nabi ini subhanallah, kalau ajaban li amril mukmin, oh perkara orang mukmin itu subhanallah luar biasa. Nah, kata ulama tadi itu, makanya ada hakim, seorang hakim di Sunat itu gini, dicurhati tiang. Angger curhat itu perkara masalah akhirnya piyambake ngaten. Gini wis, tulisen masalah-masalahmu. Satu, utang kula kathah. Anak kula kados ngaten iki. Dilebokno kon kengken nglebokno kotak. Dilebokno teng kotak. Angger wong teko curhat. Curhate masalah itu. Tulisan. Ditulis, Pak. Tulis. Lebokan nang kotak ngono. Lebok kotak. Sak minggu engko teko kene ya, rene. Diceluk kabeh tiang-tiang sing ngeluh niku wau. Sing masalah-masalah niku dipanggil semua 1 minggu, terus gini hakimnya nih. Sekarang silahkan pilih dari kotak itu yang menurutmu cocok untuk dirimu. Sing mbok senengi jukoken wae. Wong pertama siji, buka kotak, kertasnya dibuka. Utang akeh, anak masak didekek orang, cukup nek siji. Sing siji, kredit rong lunas sudah dibalik nang sitok gitu. Akhirnya jenengan pirsa napa? Akhirnya nggone dhek dhewe sing dijupuk. Tiba yo sing masalah ki yo luwih akeh timbang awakku. Akhirnya kembali lagi ke dirinya sendiri. Jadi kan saya kalau kan berkali-kali kan nganti nyampe akeh jenengan nek putih katen iki, putih. Niki putih tak kula sukani teng mriki niki ireng titik siji. Apa bunder ngaten niku. Jenengan persane lho mesti irenge. Mboten putih. Padahal putih niku nikmat Allah sing akeh, sing ireng ki mek cuman sithik sing diujikno ning gone Allah. Maka menggunakan kata syai'an teng ngene Al-Qur'an. Nek diuji niku sithik. Tapi wong sing didelok napa? Sing ireng. Fokus niku teng ngene masalahe. Bukan fokus teng nikmate Gusti Allah sing kathah niku. Ya Allah. Mulai nyuwun sewu, rata-rata tiyang iki termasuk menawi nggih kula. Rata-rata kurang bersyukur. Lah carane mboten niku iman teng jero ngeten iki supaya bisa membentengi. Makanya poso niki bahasane imsak ngempet. Niku saestu-estu. Manfaatnya besar. Maka kutiba alaikumusiyam niku kan ngempet. Lah ngempet niku termasuk salah satunya ngempet membandingkan dengan yang dimiliki oleh orang lain. Termasuk nyuwun sewu, bapak-bapak nyuwun sewu, ngempet ampun gampang delok gambar wong wedok sing ayu-ayu. Niku kula nek delok nek wong ayu ya tak wedi, Pak, ngono. Ora kok wedi. Kok balik teko omah kok beda wedi. Kan itu ngempet niku. Termasuk siam niku bandingan ngempet. Nah, sebenarnya ketika Rasulullah ngendikan ya ma'syaros syabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Sapa wae para pemuda yang mampu menikah, maka yang mampu kemudian ba'ah niku nyuwun sewu sudah berhubungan suami istri iso ngono wis maka nikahlah. Nek ora iso poso. Janjane sing kudu akeh poso ki cacah nom. Tapi kewalik, Pak. Sing akeh poso wong tuwek kok iso. Jenengan to pirsa, rata-rata sing poso ki malah wong tuwek. Padahal poso ini kata ulama sederhana. Lho kok bisa sakit mengaten? Karena di sini ada kata-kata la'allakum tattaqun, supaya kamu bertakwa. Niku kata ulama kalau takwa niku wiqayah, menjaga diri dari sifat Allah yang jalal. Sifat Allah yang maha mengazab, yang gede. Sifat Allah yang kemudian menakutkan. Itu namanya takwa.
Lah mesti nih sehingga kemudian terhindar dari maksiat. Mesti cacah nom sing kathah poso niku yang harus didorong untuk lebih banyak poso. Soalnya nyun sewu poso niku kata ulama secara sederhana. Wong poso iki kaya dene ngurangi bensin. Umpama awake dhewe niki motor, mobil niku nek bensine niku full, banter Pak playune. Tapi nek bensinnya niku dikurangi karena makan minum itu bagian seperti bensin. Niku nggih enten berkurangi. Tapi nek dahari biasa makan baju banter. Nah poso niku remeni niku. Makanya mengeluarkan bensin niku wau nyun sewu. Niku wau sakjane kudune cacah enom. Nek sampun sepuh-sepuh niku dahari yang mboten kathah ta Bu jenengan. Bapak Ibu nyun sewu saiki. Rata-rata aneh niku nek guyon kula critane jenengan. Ning samping kula niku pas tahlilan niku. Tahlilan niku padahal niku suguhane niku napa? Suguhane niku soto. Padahal soto. Niku badhe dahare kangelan lho, kene sentek kabeh kok, Sir. Ngono ki lho cerita kalau. Ngono ki lho ndek iku reone kurang ajar kanca kula napa. Reone teng cepu lho. Sing di suguhane ki tak marneng kacang atom gak kurang ajar aku nih. Oh cocok cerita. Lah untuk kuwi sentek kabeh terus piye penyokot cerita. Kula guyu sampe kula. Ya Allah ya Rabbi. Akhirnya nek wong sepuh-sepuh iki berarti mangane ya Mas. Alah saiki iki. Lah nek kanca kula malah mboten, Bu. Pokoke angger wis udut ngombe kopi barisan. Ora usah mangan. Untune nggih pun rada telas sampe kok san. Niku sampe ngono. Aku wis ora patok doyan mangan to Mas. Lah pokoke angger udut mek ngopi wis aku kon mboten nek. Mangan iku pun mboten patos selera. Jadi nek usia kados ngene sewu. Lah nek poso kuat jeneng. Kuat aku jeneng. Poso kuat jeneng. Poso ora ngerokok kuat, tapi buka langsung rokok jeneng. Pokoke buka langsung rokok ale kopi. Lah niki kanca kula unik. Nah, kula lanjutaken subhanallah. Nah, ternyata kalau di sini puasa niki kan di sini ada kata-kata ayyamam ma'dudat faman kana minkum maridon, kalau kalian sakit atau dalam perjalanan fa'iddatum min ayyamin ukhor, diminta untuk kemudian panjenengan diberi rukhsah. Islam niku agama yang mudah, jangan dipersulit. Jadi kalau dalam posisi perjalanan atau sakit tidak kuat maka boleh berbuka diganti dengan hari-hari yang lain. Nah kata ulama niki nanti kalau sampaiaken niatipun nek jenengan badhe moka niku mengikuti sunnah Rasulullah. Ngaten carane. Dados umpami kok jenengan sakjane perjalanan kados winginane contoh sederhana misalnya jenengan teng Surabaya. Surabaya niku paling nggih 2,5 jam 3 jam. Atau yang jaraknya sudah lebih dari 80 kilo, 86, perbedaan ulama lah. Jenengan pun kemudian niat aku kok moka. Lah niatnya jenengan moka senajan jenengan kuat niku jenengan niat akan mengambil rukhsah, mengambil keringanan yang diberikan Allah. Lah Allah menehi rukhsah keringanan kok rata jubu. Nah niku niate ngaten niku. Kados dene mengikuti sunnah Rasulullah. Tapi nek panjenengan kok tasik lanjut puasa nggih mboten napa-napa, juga mengikuti sebagaimana yang dilakukan oleh para sahabat Nabi. Pun mengikuti iktidaan sesuai dengan yang disampaikan Al-Qur'an. Dados mboten keranten sak penake dhewe. Niatnya itu yang pedah dibenarkan. Mboten kok karep-karepe sak enake kok enake piye ya? Kok enake muka to gak ya? Mboten ngaten. Mboten kok enake piye kok muka to gak. Tapi jenengan niataken niku sing digarisbawahi kalih ulama. Lah teng mriki wa alal ladzina yutiqunahu fityatun ta'amu miskin. Lah niki ada perbedaan ulama. Dan bagi orang-orang yang menjalankan itu merasa berat, itu terutama orang-orang yang sepuh, tapi ini ada pendapat mengatakan yutikunahu itu kan atau kok yutikun itu artinya mampu. Klorian dia mengartikan begitu. Ternyata ada ulama yang mengartikan sama, yaitu Syekh Mutawalli Sya'rawi. Nah kata yutikunahu itu mampu,
Tapi ini adalah bagian dari tahapan puasa zaman dulu. Zaman riyen tiang niku nggak ada pilihan. Awakem iso poso, awakmu iso gak poso. Senaoso awakmu ki kuat. Zaman riyen ngaten. Jadi nek awakmu ki gak poso, berarti bayar fidyah menehi wong mangan siji wong miskin. Tapi wa antasumu khairul lakum. Tapi nek awakmu kok gelem poso kuwi luwih apik. Niku disebut tahapan awal. Niku kan pendapat sing mengatakan yutikunahu diartikan mampu. Tetapi mayoritas para ulama ahli tafsir mengartikan bahwa yang dimaksud yutikunahu itu berat sekali. Jadi dulu berat kok enggak kuat itu langsung oleh mawon bayar fidyah. Lah makanya kemudian menurut Mu'ad bin Jabal niku penjelasanipun panjang saestu. Ternyata sholat kalih poso niku mengalami 3 fase tahapan. Sholat niku pertama kali tahapanipun Kanjeng Nabi selama 17 bulan niku madhepe teng Baitul Maqdis. Pertama kali. Sholat itu mengalami 3 perubahan sebagaimana puasa itu mengalami 3 perubahan atau 3 tahapan. Sing pertama sholat itu ngadepi Baitul Maqdis teng Palestina itu 17 bulan. Baru kemudian turut ayat Al-Qur'an qad nara taqalluba wajhika fis sama falnuwallina qiblatan tardoha. Baru pindah teng ngene Mekah. Itu tahapan pertama. Tahapan kedua itu babakan masalah azan. Dalu riyen niku kan kados dienggo kentongan-kentongan. Lah akeh wong sing kemudian mboten krungu, termasuk juga kemudian awalnya banyak yang telat. Akhirnya kemudian mimpinya Abdullah bin Zaid terkait dengan azan yang Allahu Akbar itu disampaikan kepada Rasulullah. Umar bin Khattab ternyata juga mimpi yang sama, tapi wis didisiki karo Abdullah bin Zaid. Akhirnya Rasulullah Muhammad SAW kemudian meminta kepada Bilal atau diajarkan kepada Bilal, itulah kemudian pertama kali azan. Sing nomor 3 terkait dengan makmum masbuk. Makmum yang terlambat. Lah zaman riyen niku Pak, niki Mu'ad bin Jabal itu yang meriwayatkan niki. Dia termasuk masuk dalam proses perubahan salat iki. Dados dal dinten nek zaman riyen tiang keri Kanjeng Nabi pun dados imam, teng wingking makmum kok keri, niku takok karo kancane sing salat. Nganggo isyarat. Siji apa loro? Siji apa loro jenengan. Nek ngene siji keri siji maksude. Nek cek siji to loro. Krasa salat. Loro. Telu misalnya katanya sewu. Lah akhirnya Mu'ad bin Jabal niku keri. Nah ketika Mu'ad bin Jabal itu terlambat, beliau itu akhirnya kemudian tidak ada isyarat begitu. Ketika terlambat langsung beliau kemudian setelah selesai Kanjeng Nabi salam berdiri lagi. Apa kata Rasulullah? Mu'ad bin Jabal membuat peraturan baru seperti ini, maka ikutilah yang seperti ini. Dari contoh nih pun, jadi dari sahabat Rasul menguatkan. Jadi namanya takrir. Jadi sunnah takririyah niku ngaten niku. Lah kalau puasa pripun? Nah kalau puasa niki dijelaskan dalam penjelasannya Mu'ad bin Jabal. Jadi berkaitan yang pertama dan yang kedua langsung. Awal pertama itu orang boleh puasa, boleh membayar fidyah. Lalu kemudian di sini turunlah ayat Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an. Bulan Ramadan di dalam Al-Qur'an, jadi jelas bulan Ramadan itu faman syahida minkumus syahra falyasum. Sapa wonge menyakseni saat itu hadir di bulan itu atau hilal itu dilihat, maka dia wajib berpuasa. Maka fa asbatallahu siyamahu 'alal muqimis shahih. Allah kemudian menetapkan wong sing mukim, wong sing sehat, dia wajib berpuasa wa rakhasa fihi lil mariti wal musafir.
Tapi diberikan rukhsah, dispensasi bagi orang yang sakit dan dalam perjalanan. Di awalnya niku pokoknya oleh bayar fidyah ngaten mawon, oleh poso sak karepmu. Tapi kemudian ditetapkan wong sing sehat, kuat poso, mukim, maka dia wajib puasa. Tapi sing loro kalih sing perjalanan, maka boleh dia berbuka puasa atau moka, tapi diganti dengan yang lainnya. Kemudian berikutnya yang ketiga, tahapan ketiga, dulu wa kanu ya'kuluna wa yashrabuna wa ya'tunan nisa malam yanamu. Biyen niku Pak, sakderenge seperti puasa seperti ini, mereka itu makan, minum dan nyun sewu berhubungan suami istri itu kalau belum tidur. Jadi ada sahabat itu keturun saking nyambut damel ini cuapek sekali. Misalnya pun macul teng sawah anjing. Dadak bar isak ngaten tuh ngeletak. Nggih dereng sahur, nggih dereng nopo, isu-isu wis tangi, maka dia wajib berpuasa terus. Sampai kemudian ke hari berikutnya. Jadi hitungane iki mek turu tok. Nah, akhirnya dirubah. Seperti kita ini dari minal khaitil abyadi ilal khaitil aswati, dari fajar sampai dengan tenggelamnya matahari maghrib. Niku proses. Sampai sekarang kita menjalani puasa seperti itu. Nah, baru kemudian turunlah ayat Al-Qur'an, Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudan linnasi wa bayyinati minal huda wal furqan. Bulan puasa ini, bulan Ramadan itu diturunkan di dalamnya Al-Qur'an. Quran sebagai petunjuk bagi manusia, nah, dan juga penjelas dan pembeda. Yun sewu, ada orang bertanya begini, ini babakan terakhir terkait dengan Al-Qur'an. Yang tangkletnya ngaten, duh, Al-Qur'an jarine diturunno karo Gusti Allah. Lah kok Nabi Muhammad itu mendapatkannya dari malaikat Jibril? Karena kata-kata unzila fihil Qur'an, kata unzila itu khusus Allah yang menurunkan. Maka jawabannya adalah Allah niku menurunkannya satu klop Al-Qur'an penuh 1 juz sampai 30 juz niku turun di sama'id dunya. Sama'id dunya itu langit dunia, Baitul Izzah. Nah, kalau pengenane numpak pesawat niku nggih tak delok-delok itu kula ngangen-angen. Ya Allah, sama'id dunya iki ndi yo? Tak delok-delok gini. Iki apa? Sama'id dunya iki apa masuk tergolong iki ya sama'id dunya ngoten. Kan nek bahasane kan sab tingkat 7, sebagaimana bumi dan ke bawah juga sab tingkat 7. Sampai iki ndi ya, Masya Allah. Betapa kemudian rahasia-rahasia Allah itu sampai sekarang itu masih banyak sekali yang belum bisa dilihat. Nah, turun di langit dunia. Nah, baru setelah itu, jadi yang tanggal 17 Ramadan umumnya orang menyebut sebagai malam Lailatul Qadar itu, atau yang berpendapat 24 Ramadan dan yang lainnya itu Quran itu turun sak blek setunggal. Barulah kemudian Al-Quran itu munajjaman, diturunkan secara ecer-diecer sesuai dengan kondisi dan kebutuhan. Lah nek tak kok lho kok iso ngono? Lah iya kaya dene awakmu sederhana. Awakmu tuku ning nggone apotek obat, mbok dekek box obat ning omah. Kuwi lak ora langsung mbok enggo. Kuwi mbok enggo nalikane mbok butuhno. Persis Quran kuwi ya ngono. Jadi ketika kemudian ada kejadian A, ada kejadian B, ada kejadian C, barulah Al-Quran itu kemudian diturunkan. Berarti ini menunjukkan Allah itu maha mengetahui sebelum sesuatu itu terjadi. Jauh sebelum sesuatu yang terjadi sudah dijelaskan oleh Allah di dalam Al-Quran itu. Makanya Al-Quran itu betul-betul menjadi pedoman bagi siapapun besok sampai hari kiamat. Yang dimaksud dengan pedoman hudan niku sederhana nyun sewu, pedomane manungsa niku benten kalih pedomane Gusti Allah.
Nek pedomane menungso niku berubah-ubah. Nek pedomane Gusti Allah mboten berubah. Hudan niku kaya dene panjenengan misalipun enten tondo Surabaya tandanya ke kiri. Nah niku contoh petunjuk ngaten niku. Lurus Surabaya. Tapi nek sing gawe menungso petunjuk niku sering berubah. Tapi nek Gusti Allah niku mboten. Kenapa kok saya katakan begitu? Sebab menungso niku menghitungnya dengan akal. Kalkulasi ini pun itu dengan akal. Kalau contohaken nyun sewu, kalau winginane cerita jenengan. Karena itu manusia itu selalu membuat sesuai dengan daerahnya sendiri-sendiri. Contoh, akhirnya memunculkan namanya hukum kepantasan umum, norma. Contoh nyun sewu nggih. Wong barat, yang kono wong barat, wong Amerika, karena menggunakan hukum kepantasan umum, maka nyun sewu DE neng nggone tepi pantai, maka yang dipakai ya cuma ngono kuwi tok. Udo, pantese ngono. Tapi bagi Islam, baik buruk itu yang menentukan adalah syariat. Al-hasanu ma hasanahu syar. Wal qubhu atau wal qabihu ma qabahu syar. Apa elek niku sing nentokno kuwi syariat, ya Al-Qur'an niku. Makanya terkait dengan aurat, mbok ning pinggir jenengan pantai, mbok jenengan nang tengahe alas, tetep wajib nutup aurat. Niku sing benten. Makanya Islam niku disebut sholihun likulli zaman wa makan. Islam niku kompatibel, Islam niku cocok di semua waktu, di semua tempat. Meskipun orang mengatakan gak pas. Misalnya aneh wong barat lho. Wah nang pinggir pantai kok brukutan jilbaban kaya ngono. Ya ora cocok. Cocoke ning pinggir pantai kuwi udo. Ngoten. Niku hukum kepantasan umum. Nek Islam mboten kados ngaten niku. Pokoke ning ndi wae tetep nutup aurat. Nah niki gambaran. Renang yo kita nutup aurat. Islam ngaten niku benten kalau dengan orang yang pakai hukum kepantasan umum. Al-Qur'an ngaten. Nek wong menggunakan hukum kepantasan umum sing jenenge renang ya kudune ra mungkin kudu berukupan. Tapi karena Islam mengatur tentang babakan aurat, maka kemudian tetap dijalankan seperti itulah yang disebut sebagai hudan yang tidak akan berubah sampai di akhir zaman dimanapun tempatnya. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kekuatan kepada kita untuk selalu taat dan patuh kepada apa yang diperintahkan Allah dan menjauhi seluruh larangan Allah. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, monggo kita tutup kanthi wawasan istighfar 3 kali. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khotoya, Rabbi zidani ilman nafi'an wa wafiqani amalan salihah.